Chris Owens. Mike Wild, dwy'n y bel oddi ar Lina traed, bodia traed Kieran Smith. A Smith yn adennill y meddiant. A tackle galed gan Smith ar Aaron Edwards. Mae Aaron Edwards wedi teimlo honna. Chwarae'n parhau. Kieran Smith yn ail ennill y meddiant. Mae hwnna'n bach yn uchel yn dyrru dros y bel chydig bach. Mae wedi mynd am y bel wrth gwrs, ond dwi'n gwybod faint o'r bel mae wedi ennill yn fanna. Ramsey. Eto y bel hir uniongyrchol na i rei prawf ar Horan. Mae bel yn disgyn i Henry Jones. Jones at Sean Smith. Smith y tu hwnt i'r amddiffyn Will Evans! A'r bel i'w rwyd i hun! Ac oddi ar George Horan mae di dod. Wel. 2 funud ar 15 o'r gêm wedi chwarae. Gol i'w rwyd i hun gan y capten. Mae Cei Connah ar ei holi y Bala 1, Cei Connah dim. Venables yn neud i'n anodd i Horan ac Smith efo rediod gwych. Y pêl i'r post yn Kevin. Ddylsa bod Will Evans di sgorio yn fy marn i. Ac yn anffodus mae'r pêl yn gwirio oddi ar Horan. Fydd o ddim yn hapus efo hwnna. A dwi'n meddwl fydd Andy Morrison yn hapus sut mae Cei Connah di ddechrau'r gêm yna hyd yn hyn. Poole. Mynd i adael hi i Owen symudiad wedi ymarfer insel ar peniad, ond mi gafodd o gyffyrddiad da. Mi sgoriodd o di Sadwrn yn erbyn y Seintiau, ond methu taro'r targed y fanna. Chi'n gweld Michael Wild yn fanna yn stopio'r amddiffyn yn dod heibio, ac Insel sy'n cael y peniad, ac dwi'n meddwl fydd o'n siomedig John di wneud yn well o fanna. Cei Gornel gynta, Cei Connah o'r hanner, da ni fewn i'r 4 munud ola, mi fy'n amser yn cael ei ychwanegu. Poole ar Cei Gornel, Wild ar yr hediad efo Nathan Pete. Ac, mi gododd yn dda, ond oedd ei momentum o fynd â fo i ffwrdd o'r gol ac yr arwr hat-trick di Sadwrn yn methu talo'r targed y fanna. Byrne. Ar y foli y golwr, mi oedd hwnna drwodd at Ramsey sydd dan bwysa'n syth gan y Hunt. A mi oedd o ran yna. Wan ta, oedd na gyffyrddiad yn fan yna. A'i camgymeriad gan Alex Ramsey oedd hwn. Wedi gwneud camgymeriad, mae wedi golli'r pêl. Wrth gwrs, mae gen Hunt a Wild a Horan hawl i fynd am y bêl yma, yn does. Ac os dyn nhw ddim, wel, well i ni beidio fod yma, ac mae geith y golgeidio ar gêm hawdd ffordd yna. Wel, lwcus o bosib. Na daeth hwnna i fewn i gefn y rwyd. Croesiad Will Evans ar peniad. A mi oedd angen yr arbediad gan Oli Byrne i ildio'r Cei Gornel. Croesiad da gan Sean Smith. Mi o'n cael gêm dda. Jones yn ddofn y tro hwn. Venables yn taro'r postyn! A mae Creth yn methu manteisio dihangfa i Cei Connah. Venables yn cael lla o lle oddi ar Curran. Ac fo fysa'r bwy fysa chdi isio yn cael y peniad yna. Ac nath o bron i bob dim yn iawn, oni bai am sgorio. Shannon, heibio i Hunt. Shannon ar croesiad Henry Jones! Dyna ni'r ail gol i'r Bala. Symudiad campus i lawr yr ochr dde. A mae Cei Connah ar ei holi o 2 gol i ddim. Gwaith gwych gan Shannon. Mae'n mynd heibio i ddyn ac yn lle roi'r pêl tuag at y postyn Kevin lle mae Horan di ennill bron bob peniad. Mae'n taro'r pêl yn galed ar draws cwrs 6. O'n i ddim yn disgwyl gweld Henry Jones fel arfer fo sy'n creu y goliau, ond gol reit hawdd iddo fo. Owens. Byrne ar cliriad y peniad ymlaen at Insel. O na, awgrym o lawio gan Nathan Pete, o mae'n gic o smotyn, ydy? Mae o'n dyfarnu cic o'r smotyn. Wel, mae hwn yn benderfyniad eithriadol o ddadleuol, achos mi gafodd yn y marn mi gafodd Nathan Pete i wthio. Ei wthio i llawr, dyna be o'n i'n mynd i ddeud. Yr wthiad sy'n dod gynta, ac diolch methu wneud dim byd wedyn, nac di, unwaith mae'n cael ei wthio i'r llawr, dwi'n meddwl bod o'n trio wneud hwnna. Wan, mae'r cyfrifoldeb y fan hyn gan Callum Morris sydd wedi sgorio. O, mae yna gerdyn coch i Nathan Pete. O, mae Nathan Pete yn cael ei hel o'r cae. O, mae Bala i lawr i 10 dyn. Y penderfyniad ydy coch uniongyrchol am lawio.
Ac oes na ddigon amser I droi pethau o blaid Cei Connah. Callum Morris, Ramsey yn dawnsio ar y llinell I lawr y canol. Morris. Chydig dros 10 munud yn weddill. Bala lawr I 10 dyn. Gobaith I Cei Connah. Pŵl. Yr ôl beniad y mae dal yna. Mi oedd y gyfle fan yna I Mike Wild. Wrth i'r bêl ddisgyn. Ar hyn o bryd, dio just ddim cweith di digwydd I Mike Wild. Efo'i cyfleon, dio'm cweith di cael y cyfleon mor dda be fysa di ddisgwyl. A pan mae'r cyfleon wedi ddod, dio'm cweith di bod mor dda efo'r ergydion. Byrn, mae yna frys go iawn ar Cei Connah. Eiliada yn unig sydd yn weddill. Cyrran ymlaen. Insel yn taro'r trawst! Insel yn taro'r trawst! Ac mae hwnna'n debyg iawn I gol Insel yn erbyn y Seintiau Newydd diwrnod y blaen. Yn rhoi bach o gamble fel maen nhw'n dweud ar yr ail bêl ac mae'n gyrraedd yna gynt ar gol geidwad ac mae'n gwneud bron I bob dim yn iawn oni bai bod o'n taro cefn y rhwyd yma yna. Mae'r cynta i'w gysuro fo oedd y gŵr yma Alex Ramsey. O modfeddi rhwng dim byd o gwbl a phwynt. Y chwiban ola yn cael ei chwythu. Chwaraewyr y Bala sydd yn dathlu. Mae'r fantais dal gan Cei Connah. Ond mae'r pendil yn dechrau symud yn ôl tuag at y Seintiau Newydd. Gêm enfawr yn wynebu Cei Connah a'r Seintiau Newydd ddydd Sadwrn. Sgôr terfynol yma ar faes tegid. Y Bala 2, Cei Connah 1. Yeah, I've got incredible experience in my changing room, and you know, I'm just disappointed because there was a lot of vacant eyes and that first 15-20 minutes of the game where we didn't win 1 second ball. We were pushed around, we were bullied in many areas. They were too strong for us, and it's because of our we were so negative and so flat-footed, and when we did have an opportunity to actually look after the ball and move it, we didn't do it. We made really poor decisions, and the anxiety that the lads felt, I could feel it. You know, I didn't in the change room. It was a little bit quiet, but you know, that first 20 minutes, it was like I need to change this because we're so far off it. We're just looking after ourselves. You know, it's important that we try to get a result tonight. The lads are outstanding, and you know, Penabont are such a good team and well run by Rees. They're putting pressure on us, and we've just got to try and get over that line. 4 games to play. I think it's 9 points ahead. So you know, we've got to go into Saturday and approach it right. Just un o'r gemau yna, lot o pobl wedi troi fyny a fy hun, ond da ni gorau cael yn paratoi am y gêm fawr dydd Sadwrn. We're in a really strong position, but you know, this is the time now to, you know, it's not the time to hide now. This is the time to stick your chest out and show courage and make sure that, you know, whoever wins it, they win it because they've had the bigger, you know, they've had the bigger gonads, and they've gone and stuck their chest out and they've said we're going to win it now, you know, because you're not going to limp over the line. You can't limp your way to a title. You have to be brave, and your men have got to go and stand up, and I'm afraid tonight we didn't. Disappointed with the sending off. Thought it was a clear push in the back, and you know, a horrific decision to send him off because of the push. But we did well and showed desire, and then Insel's nearly pinched a draw at the end, but you know, on the whole I think we deserved it.